poslušajte nešto naravno na početku što sam jako voljela pjevati i po čemu me mislim još uvijek neki pamte. Nelijepa pjesma Nikole Borote iz perioda naše saradnje. Srce u srcu. Dosadan si malo i uporan ko vrag, do tebe mi je stalo i zato si mi drag. Ja volim tvoje priče, lutanja kroz grad, pa što bih htio više, za drugo si premlad. Tvoje priče, lutanja kroz grad, pa što bih htio više, za drugo si premlad. Ne, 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 ne zovi me u ponoć, da mi kvariš san, čekaj novi dan. Ne, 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 ne zovi me u ponoć, možda gledam film ili sam sa njim. Vrati se s kišom, tvoje posljednje pismo sad je potpuno žuto, naše slike blijede su već davno uvelo cvijeće, zadnji poklon od tebe sjeća, dao si mi riječ. Opet će jesen, opet noći su duge, ja ću prijeti kraj starog kamina. Opet samoća i maglovita jutra, opet okus najgorčeg vina. Vrati se s kišom, kada vjetrovi prijete, kada ptice odlete, ne vrati se. Vrati se s kišom, kada svo lišće padne, kada noći su hladne, onda vrati se. Ne, da jedno malo. Tvoje ime? Pa znate kako, ja o svom privatnom životu ne volim puno govoriti, pogotovo na emisijama ovog tipa. Mogu samo da kažem da imam divnu, prekrasnu djevojčicu koja se zove Jelena, koja ima 4,5 godine i evo, ja mislim da je to dobro. Pozdrav za Jelenu. Dobro. Ja sam. Ako s drugom pođeš ti, nemoj mi priznati, nije potrebno da znam kad to se dogodi, jer je život tuge
sa malo radosti, već slutim da se gasi sjaj svjetla naše ljubavi. I gazi, gazi srce moje, dragi, gazi ti, srce što je s tobom znalo plakati. I gazi, gazi srce moje, dragi, gazi ti, ono će te ipak ludo voljeti. Što je ljubav, što je ljubav, prvi put su se dotakle ruke, spuštalo se veče. Što je ljubav, što je ljubav, prvi poljubac koji me budi ili nešto još veće. Tvoja ljubav je donijela sreću, ali je ponekad činila zlo. Nisam mogla da priznam, da priznam, da priznam i neću da ljubav je to. Poklanjam ti sebe svakog dana više, a tebi svejedno je, na licu ti piše. Iz dana u dan ti si htio više, a meni se činilo da sam ti sve bliže. Iz dana u dan ti si htio više, a meni se činilo da sam ti sve bliže. Oči tvoje govore da me više ne vole. Reci srećo, iskreno mi kaži, duša tvoja da li još moju traži? Oči tvoje govore da me više ne vole. Reci srećo, iskreno mi kaži, duša tvoja da li još moju traži? Nikad o tom ne govori, ne zna srce da otvori, ali ja vidim što mu značim. On me voli na svoj način, on me voli na svoj način, on me voli na svoj način. I ja vidim u toj igri, vidim vatru ispod leda, kad me ljubi, kad me gleda, dok se češljam, dok se svlačim. On me voli na svoj način, on me voli na svoj način, on me voli na svoj način. Ponovo me zoveš, ali tvoje riječi nosi vjetar, nejasne su i daleke. Tako mi je malo
ostalo od tebe, samo sitno zrno zlata na dnu rijeke. Sve isperu prve kiše i prekrije mlada trava, kad se jednom pomiriše plava ruža zaborava. Ja nemam te danas više, tek uspomene i sitnice. Drugo, sad govoriš riječi što meni si govorit znao. Al nije mi žao, nije mi žao, ne, nije mi žao, nije mi žao, jer možda se sjećaš, ne, nije mi žao. A kad zaboraviš nedjelje naše i najduža jutra, zaboraviš kako si meni cvijeće kraj. A kad zaboraviš nedjelje naše, zaboraviš željeni ručak, zaboraviš sva ona imena koji mene si zvao. Biće mi žao, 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 znaj, biće mi žao. Ove kompozicije Pjevača i kao osobu koja je ne samo prisutna 25 ili više godina na našoj jugoslavenskoj estradi, nego prije svega osobu koja je Ne budi me noćas, pusti, neka teče. Trebat će nam jednom isto takvo veče, koje kraj nas ide, koje kraj nas teče. Ne budi me noćas, bit će mi još teže, kako ću bez svega i bez ruke tvoje. Kako ću bez tebe, još me čežnja steže, a tuga je sve bliže. Tuga je sve bliže. sada menjamo. Duga je duga noć, u moju sobu ne dolazi ni san. Duga je duga noć, kad nekog čekaš i kad si sam. I sad su teže moje misli, izgubljene dok je dan. Muziku svog srca slušat ću i noćas sama. Duga je duga noć, a malo nježnosti nema
vrijeme se sprema, a nikoga nemaš, ispava grad. Hvala. Noć može da bude jako duga. Što tvoj telefon šuti? A, Evo, zajedno sa orkestrom. izvolite. Kako je hladno, blesavo vrijeme, a trebam te. Zašto baš sada ja nemam sreće kad želim te? A mogli bi lijepo, baš onako pričati dugo i polako, mogli bi tako dobro, mogli bi. Bilo bi dobro tebe sresti, popiti čaje, pa malo sjesti, mogli bi. O tako dobro, mogli bi. O zašto tvoj telefon šuti, a srce sluti, moje srce sluti. O zašto tvoj telefon šuti, a srce sluti, moje srce sluti. Kako je hladno, blesavo vrijeme, a trebam te. Zašto baš sada ja nemam sreće kad želim te? A mogli bi lijepo, baš onako pričati dugo i polako, mogli bi. Mogli bi tako dobro, mogli bi. Bilo bi dobro tebe sresti, popiti čaje, pa malo sjesti, mogli bi. O tako dobro, mogli bi. O zašto tvoj telefon šuti, a srce sluti, moje srce sluti. O zašto tvoj telefon šuti, a srce sluti, moje srce sluti. Gabi, šta smo izabrali? Evo kako je sve došlo svemu kraj, sad ću otpjevati. Sad ću otpjevati pjesmu koja mi je stvarno mnogo velikog uspjeha donijela, to je Pamtim samo sretne dane, koju isto napisao Kemal Monteno zajedno sa Arsenom. Počeli smo sretan put, sad pamtim samo sretne dane. Ja se nadam da će biti sve zapamćeno pod prijatnom i lajom. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo one noći koje sam dijelila s tobom, sanjajući i ljubeći. Pamtim samo sretne dane, pamtim samo ona jutra koja bude naša djela. Ja nisam kao ti, da pamtim samo zlo. Ja nisam kao ti, ne mogu to. Na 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 na.
sretne dan. Pamtim samo one kuće gdje se naša ljubav krila, samo kamen i bespuće. Pamtim samo sretne dan, oko nas je voda rasla. Pamtim samo sretne dane, da bih našu ljubav spasla. Ja nisam kao ti, da pamtim samo zlo. Ja nisam kao ti, ne mogu to. Potrazi za gošćom večeri, a to je da bude Tereza Kesovija. Tereza, dobro večer i dobrodošla. O tebi se toliko već mnogo zna da ja ne znam prosto kako onaj uvod da izvedem, a da to ne zvuči monotono, pa ti mi pomozi, jer kada su javne ličnosti u pitanju, znaš, nekako mi se čini da o nama znaju čak i ono što mi o sebi ne znam. Važi? Tako je istina. Ovako, dakle, Tereza se rodila jednog lepog oktobarskog dana, jedne godine, u Dubrovniku. Sa 7 godina već peva u zboru Dubrovačke katedrale, Mozarta, Mendelssohna, Beethovena. Sa 13 svira flautu u gradskom orkestru, završava srednju muzičku školu u Dubrovniku, odlazi u Zagreb i upisuje muzičku akademiju. I na takmičenju Prvi pljesak osvaja prvu nagradu pevajući pjesme sa festivala Sanrema. Kao profesionalac debitirala je 1961. godine na festivalu u Opatiji. Od tada počinje uspon na domaćoj muzičkoj sceni. U Pariz odlazi 1965. i to je početak internacionalne karijere. U Bobinovu gostuje 1966. godine, 67. snima Larinu pesmu i 3 nedelje pozdravlja je publika u Olimpiji. I tek 1967. godine na Euroviziji nastupala je za Monako. U Bernu je pobjedila na Evropskom kupu pjesme 1971. a česti gost UNICEF-a pjevala je na koncertima u Luganu, Parizu, ove godine u Ženevi, a ovdje na ovom slajdu kojeg sad gledamo, dopustim mi da malo te... Kako da ne, kako da ne. Evo, to je sa jednog koncerta za opet UNICEF u Parizu. Tu sam u društvu sa gospodinom Peterom Justinom, Celentanom i Judy Foster, malo dalje tamo Dalida. Tu smo na primanju kod predsjednika Republike tada, Francuske Giscard d'Estaing. Ti susreta ovo? Ovdje mi je susret sa svjetski poznatim violinistom Henry Sheringom. Ovo je, naravno, Stislav Rostropović. Ovo je Frankie Laine. To je Frankie Laine. Ovo je Serge Lama, koji je danas velika zvijezda u Francuskoj, a dočekao me te 1965. godine na aerodromu Orly u Parizu. Ovo je moj veliki prijatelj Gilbert Bécaud, a ovo je moja najveća zvijezda, moj veliki prijatelj koji sad to gleda. Dobro, znaš, ja se osjećam jako ponosnom što sam sad pored tebe. Hvala, moja divna. A sada da predstavimo i tvog dugogodišnjeg saradnika, bez koga se i večeras ne bi moglo. Ne može se nikad bez njega. Branko Bulić. Dobro. Sad sa reči na dela i ovako se kritikuje mnogo, što su uopšte svuda mnogo priča, malo radi. Tereza, iz tvog prebogatog repertoara, koje bi kompozicije bile karakteristične za izbor večeras? Bilo je to davno, dakle kad sam ja počela pjevati pjesmu Četiri haljine, vrlo često na koncertima me pitaju, vole da pjevam, ja ne mogu pjevati jednostavno što sam zaboravila tekst, a ne znam ni gdje mi je ta ploča. A ima i više haljina od onda? Pa jedna od njih je ova, ali ja ću pjevati o Crvenoj haljini pola teksta, drugu polovicu ne znam. Dobro. Četiri haljine, četiri boje, četiri doma,
crvenu u skladu s tadašnjom unutrašnjom vatrom. Na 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 na, kako sam rekla, na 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 na, na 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 na. Četiri haljine, četiri boje, četiri doba za jednu ljubav. Mode, pretpostavljam ipak. Da, Ne ova zbog na neke ekranu, to je ljubavi. Konalo. A, tu si već... To je u Konalska svom narodna kraju. nošnja na koju sam silno ponosna. Zaista. Dobro, Tereza, da čujemo potpuri po kome ćeš se pamtiti. Vodi me, vodi, vodi me kroz grade. Još jednom želim ja da prođem njih. Fontane tvoje sunčane, srce svoje pojile, svjetlošću kojom ti jedino sjaš. Nježne strune mandoline, još vas slutim sred tišine. Moja svjetlost vi ste bile, nježne strune mandoline, nježne strune mandoline. Sobjevane moga lica, da procvjeta kako ruža i da poletim kako ptica. Poljubi me sobjevane u tom boju od lavande. Poljubi me kao nekad, poljubi me sobjevane. Kada voliš, svijet ti je na dlanu i daljine na plovidbu zovu i sve riječi u jednu riječ stanu. U snovima slutiš ljubav novu i do srca vodi svaki trak. Kad ti priđe onaj koji je drag, sna su moje proliča u meni, kad se zima svome bliži kraju i kada sva su moja proljeća, sva su moja proljeća, sva su moja proljeća, proljeća u meni. Tvoj smijeh Lara umro je dan tim, kada si ti zadnji put bila s njim. Znam, znam, Lara, da mrziš onaj vlak lica kroz dim i ledeni zimski zrak. Ti si došla kroz snijeg, a on upakao vadrede. Ali sunčan dan vratit će drage sve. Vjeruj, Lara, ko prije bit će.
sam upoznala svijet, a bila sam mala i ne znam da li sam rekla ti hvala za tajne čas sam otkrila. Kako divan uvod za ovaj drugi deo koji ja vodim. Hvala. Iz Skopljana mi je stiglo pismo koje su potpisali Ceca, Miki, Darko, Miško, Ana, Mario, Dančo, Vesna, Lile, Mile, Verče, Meri, Jovan, Eli i Suzi, verovali ili ne. I kažu puno pozdravljaju Dragu Dinu i finu Aljošu. Šta će da kažu, da ja nisam fina, ti nisi dobar. Ne, pa dobro, može. I ja kao jedan fini voditelj, moram da vam predstavim gošću koja je rođena u Skoplju jednog lepog aprilskog dana, koja je sa 5 godina startirala u Narodnom pozorištu pred majke glumice, koja se teško odlučila između opere i zabavne muzike, koja je 1970. godine dobila nagradu za najbolju interpretaciju na Omladinskom festivalu u Skoplju, koja je iste godine prešla u Beograd, prošla audiciju kod Bokija Kostića, došla do muzičke uloge u predstavi Rable u Narodnom pozorištu u Beogradu, stigla do Beogradskog proleća 1971. godine. Sve u jednom dahu. Na ovom festivalskom debiju Maja Ođaklijevska, to je naša gošća večerašnja, pevala je pesmu Vojkana Borisavljevića, Bludnica, i odmah dobila odlične kritike. 1974. godine na Beogradskom proleću zamenila je Biseru Valentanić i otpevala pesmu Kad nežne svirke tihi zamre ton, Kornelije Kovača. I to je kasnije bila njena prva ploča. 1979. godine na festivalu zamenila je Dragana Njalkovskog, na istom festivalu, Beogradskom festivalu, i od tada počinje njena uspešna saradnja sa Sanjom Ivić. Prvu long play ploču snimila 1981. godine. Sada se priprema da, ali bolje da to ne otkrijem, neka to Maja sama kaže. Radi se o jednoj ulozi, o nekom pozorištu. Radi se o određenom pozorištu, o Narodnom pozorištu ovdje u Beogradu, a u pripremi je uloga, odnosno predstava Koštana u kojoj sam ja nosioc glavne uloge. Naravno, pošto se ne zove Koštanija. Drugo pitanje, Majo. Sve režija snad. Nešto jako Drugo pitanje, mislim da te pitam kako teku probe, znam da je teško, to je na kraju kraja i moj posao, pa mogu da te nazovem i kolegom. Premijera je 20. oktobra, ako se ne varam. Reci mi drugo pitanje, koje pesme su odredile ovako tvoj životni put, tvoju karijeru, koje su bile važne i koje su bile one na početku, jer obično znamo da tu ima i pesama iz stranog repertoara i tako. Pa ja pod svojim pravim početkom smatram onaj početak saradnje sa Sanjom Ilićem, a iz tog repertoara bih izdvojila kompoziciju Daljine. Sećam se moje majke tužne i u suzama i ruke koja je zadrhtala
pred odlazak u sve. Da li je ovde lepše sve? Zar su bolji ljudi? Zar sam srećnija tu ja? Htela bih opet svoj dom, da budem tu u svetu svom daljina. Na dlanu mi piše da trenutak je konačno povoljan. Ja ne mogu više, samo jedan tvoj pogled je dovoljan. I gle, ja ne umem da ti kažem ne, nisam kriva što sam takav ti. Kada dajem, onda dajem sve. Ti si moj sledeći promašaj. Sad počinje sve, a ja mislim na kraj. Tvoj poraz već pravilo postaje. Kad prođe sve, ništa ne ostaje. Kasnog ljeta u kafeu svjetlo svijeće našli smo prvu ljubav, ljubili se svako večer, restali smo milovanja, prve zorne što se rađa, jer odlaziš u daljinu, odnosi te bijela lađa, odnosi te bijela lađa, odnosiš mi srce moje u daljinu što te zove, neka vali naše sreće, s tobom dragi uvijek plove. Odnosiš mi srce moje u daljinu što te zove, neka vali naše sreće, s tobom dragi uvijek plove. Odnosiš mi srce moje. Uopšte nismo imali muke da odslušamo Majin potpuri do kraja, jer ova muva koju nismo ubili na generalnoj probi i dalje nas proganja sve vreme. To ona tebe Dina voli jako. Jeli, pa onda sam ja med. Aha. Čuj, da ti postavim.
Da ja tebi postavim jedno ovako jako Možeš ti originalno 2, 3, pitanje. kad smo Mogu? već tu, pa da. Da se ispričam. Da. Slušaj, u čemu je tajna tvog uspeha dugogodišnjeg? Joj, si mogla kako originalni pitanje. Slušaj, pitanje se čini... Tereza, mogla su čuli tajna vašeg Pa kako ga neuspjeha. ti objašnjavaš? Ne. Ne, to te niko ne bi pitao. To bi se već znalo. Dobro. Ja bih rekla da je tajna, nema tajne. Treba raditi sa dušom. Ja kad sam slušala Maju kako je pjevala, to nisu zaista komplimenti. Ne bih volila da bude ono, zašto sad je Maja najbolja na svijetu. Ne, ona zaista pjeva sa dušom. Malo je luckasta koji ja i zato ju volim. Jer tako treba čovjek da bude. Čovjek mora da radi sve u životu sa dušom. Jer ako bilo šta radi ovako površno, mislim da ništa ne može da dopre do srdaca ljudi, do srdaca publike. Prema tome, to je ta tajna, zapravo tajne nema. Tajna je u nama, samima tu negdje unutra. Ja mislim, zato smo se nas dve dobro večeras našli. Ja vjerujem. Ja mislim da smo se zbog toga i našli. To je kompliment za scenario. A sada da ti kažem nešto. Čini mi se da se razlikuje karijera pevača u tvoje vreme kad si ti počinjala od ove današnje. Evo tu je i Maja pa će ona to moći da kaže. Naime, danas se ima utisak da popularnost traje koliko traje popularnost jednog hita, jedne pesme. Šta misliš, da li je uspeti bilo teže vama ili današnjoj generaciji pevača estradnih zvezda? Ja mislim da je uspjeti teško. Nije jednostavno uspjeti u svakom slučaju. Jer treba imati jako puno sreće, prije svega talenta. Potom, a i naravno nekakve volje. Jer talent sam od sebe bez rada, sumnjam da bi mogao bilo šta da učini tu. Međutim, nama je, ja mislim, bila za nijansu teže i to će reći svi oni iz moje generacije i oni iz možda nešto kasnije. Zato što je trebalo probijati nekakve čudne ledove i mi nismo, oni koji nisu imali dovoljno snage da budu ledolomci, ostali su tamo gdje su počeli. Mi ledolomci, evo nas još smo tu i mislim da još uvijek led nekakav lomimo jer još uvijek leda puno ima oko nas. Danas ja mislim da je sve to skupa zbog svega, zbog novog vremena i svega onog što to novo vrijeme donosi, jednostavnije je. Ali jednostavnije je, i to podcrtavam, ali nije jednostavno. Mene Dina nije još pitala ili me je pitala. Pa ja Možda će da se ja mogu da te naljuti ako pitam. ja njegovo pitanje... Ali mogu ja da odgovorim na ovo pitanje? Da bude ipak zvanično. Majo, kome je teže, molim te? Hvala, Aljoša. Maja, pazi što govoriš. Ništa. Ja sam samo htjela da kažem da je teško, pretpostavljam da je teško svakome prvih 10 godina, bilo kojim poslom da počne da se bavi. Ali danas je toliko rasprostranjen ovaj naš posao i toliko svakome dopada šaka da smatram da je u današnje vreme mnogo teže opstati između tolikog broja umetnika. Zar ne, Tereza? Onda su se vrednosti mnogo više cenile nego danas. Kod nas je uopće situacija jako čudna. Svi narodi ovog svijeta pod ovom kapom nebeskom cijene svoje veličine u ovom ili onom poslu. Kod nas se čini mi se to malo cijeni. Jer jedan Maurice Chevalier je uvijek Maurice Chevalier. Jedna Edith Piaf toliko godina nakon njene smrti još uvijek je ona i bit će još danih 100 godina. A kod nas se samo gleda kako to da je ona još uvijek na sceni. Pa što ona još radi? Mislim, uopće se ne vodi računa o tome da li neko radi to sa dušom, da li u ostalom zna to što radi da radi i da li ga publika još uvijek hoće. Ja mislim da nas publika još uvijek hoće, inače ne bi bili ovdje gdje smo večeras, jel tako? Pa jesmo rekli koliko je pisama. Svakako. Sad ja da se nadovežem na ovaj razgovor, ja sam baš nešto ovako, sad pristavit ove papire ovdje vidio, primijetio sam jednu stvar da si ti svake 5. godine nekog zamjenjivala na sceni. To je obično bilo, sad više neće biti. Ali u ovom prethodnom periodu, ali pošto je upravo ta 5. godina sada, ja te molim, evo sad bi mogla mene da zameniš, da nastaviš ovaj program. Da, bar malo da vodiš. Ja se nadam. Dragi gledalci, sa velikim zadovoljstvom najavljujem sljedeću numeru Tereze Kesovije. Zove se Plaisir de l'amour ili d'amour. Non, mademoiselle. Excusez-moi. Plaisir d'amour. Plaisir d'amour.
Take the ribbon from my hair. Shake it loose and let it fall. Lay and soft against your skin, like the shadows on a wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong, and I won't try to understand. Let the devil take tomorrow, 'cause tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight, yeah. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. Kažite mi što to znači kad u ponoć netko svira. Prijatelji stari gdje ste, noć je puna toplog daha. Slušat ćemo opet Baha dok u more zvijezde padaju.
Ja 100 života znala, za uzvrat sam ti dala, sve snove ljubav su. I kad je došlo vrijeme da rastati se treba, pod suncem našeg neba ti dao si mi kadenu si mi dao, taj lančić oko vrata, kadenu su od zlata, kad otišla sam ja, kadenu si mi dao i vezao me ljube, sad u životu mome, tek tvoja zvijezda spija. Onda šta je, sam dobro? Ma, odlično, ma sasvim odlično. To je ono u prevodu oj devojče piroćanče koji ti Devojče, kupi to i to nisi dobro voće. rekla. Dina, nisi dobro rekla. Piroćanče. Piroćanče. Smijem ja nešto najaviti. Kako da ne? Ja bih htjela samo da kažem da ova pjesma koju ću sad pjevati je čisto nova, još nije uopće snimljena, ona je u pripremi, naime cijeli moj novi LP je u pripremi i to uglavnom sa pjesmama dvoje braće koji su mi jako dragi i ja evo koristim ovu priliku da ih i pozdravim lično. Ćao! I da im zaželim što, sretnu novu godinu, ne još, poslije. To su Davor i Zoran Jašek. Ste čuli za njih? Mislim da čuli. Davor je napisao pobjedničku pjesmu na prošle godine na Zagrebačkom festivalu. A meni je napisao, oba brata su mi napisali masu lijepih pjesama. Ja bih večeras ovo je praizvedba pjesme Da li ću moći. Vidjet ćemo. Sad ćeš čuti šta. Ne čekam više kraj telefona, shvatila sam, kraj je priči. U meni više ne zvone zvona kad sretnem nekog što na tebe sliči. Kad sretnem nekog što na tebe sliči, samo jednu stvar želim još da znam. Kad te sretnem, da li ću moći okrenuti glavu, napraviti se da nisam te vidjela, na drugu stranu ulice priči. Da li ću moći okrenuti glavu, napraviti se da nisam te vidjela, na drugu stranu ulice priči. Da li ću moći, da li ću moći. Ja baš nisam tako najbolji. Crne laburice. Gde je Čajkovski? Trne. Majo. Miki moj, ajde ne me nerviraj, kad su bila, zašto su bila, ne problem tvoj. Miki moj, ajde ne mi dodevaj, da ne odam se kako odam, ne tvoj niti moj. To a ti je taka niti moj, ljubav da je maka niti moj. Hajde da se ljubi me, zašto vreme gubi me, ljubi Niki, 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 ljubi, ljubi Niki moj. To
mlađa Tereza, biste li nam vi zakantali jednu vašu iz Ojme, Dubrovnika? moja droga gospođa Dina, da vas čuju sad moji Dubrovčani, rekli mi, ojme što je krasno, ono, A valjda biondo. gledaju. Je. Gdje su mi moji lovarani, čilipjani Dubrovčani, koliko ih? Ajmo. Da mi ih je sve prigrli, zagrli. Evo, možemo s pjesmom, a? Ajmo jednu lijepu pjesmu moga Marija Nardelija, hoće biti kontenat. Fini Sinoć kad gospar. sklopi hoće. Kad sklopih oči, od svake noći, sve znamce stare, vidjeh kraj sebe ja. I kao nekad davno, dođo stakleni, gitare, mandoline, bile su tu. Drugovi dragi, gdje ste, da bi mogla sad znat, da li još uvijek pjesme iste plove portom kao tad. Daleki čovjek gradom pita more kad ću doći, da li još uvijek mojim gradom mjesec stere svoju moć. Sinoć, kad sklopih oči, ko svake noći, htjedoh vam pisat, a čemu riječi te? Gitaru uzeh staru, jedinog druga, stegnuh je čvrstog srca i sklada tvoj. Drugovi dragi, gdje ste, kad bi bar sad mogla znat, da li još uvijek pjesme iste plove portom kao tad. I negdje na Gracu zapjevajte sada nju, svome drugu u tuđini vratit ćete sreću svu. Na porti vi me mome čekala od koja vi me Inače, treća Koštana, jer imali smo dve u našim emisijama, to su bile Olivera Marković i Snežana Savić i ja se nadam da ćeš imati isto toliko, ako ne i više uspeha, naravno. Dobro je, Dina. Želim ti Na kraju sreće smo se 20. izvadili. Dobro, to je i trema, s obzirom da je
sada premijera na vratima, nije lako to otpevati ovde sada pred svima kao neku predpremijeru. I za kraj... Zato što sam ja sad bio Mitke. Da. Pa ti ne treba, ti si prošli put rekao da si jako mladi, da mi treba da želimo za mladošću. Pa dobro, ja ću da čekam. Ne, zaboravljam ja. Ostale su one dve kompozicije za kraj koje naše gošće izaberu iz nekog razloga. Maja? Pa izabrala sam Antonija iz prostog razloga što je to najnovija kompozicija u mom repertoaru. Dobro, izvolite. Hvala. Ja sam izabrala za kraj, da nije bilo ove temperamentne Majine pjesme posljednje, one dve što smo pjevali prije su bile sasvim sentimentalne i ja bih tako i završila emisiju, nekako je već kasno, pa ajde da se sjetimo starih ljubavi, to je tako lijepa pjesma.
su sante ljubavi, dalje nam ne daju poć. Tajni susreti kad padne proljetna noć. Te sante ljubavi nestati nikada neće. One su tragovi prošlosti, one su odjeci sreće. I zauvijek u nama ostaju i svjetlost očima Hvala Terezi, hvala Maji, hvala svima. Poštovani gledalci, verujte ipak u večne ljubavi, ne samo u stare. I laku noć i miran san s moje strane. I laku noć.